see on niisugune hetk, kus sa pead jällegi iseendaga silmitse seisma, et mitu otsa mõjun, paned endale eesmärgi, mõjun 10 otsa. Kui oled 10 otsa ära öelnud, kuule, ma suudan 2 tükki veel, lõpuks seda juba 20 otsa. See on niisugune hästi mõnus vabastav tunne, et paned pea vee alla ja vaatad, kui kaugele suudad ujuda.